Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, masih bersama penerus estafet dakwah Rasulullah SAW Ajma'in bin Ahmad. Alhamdulillah, kita di bulan suci Ramadan ini secara tidak langsung, bahkan secara refleks, secara otomatis, banyak yang memperkuat hubungannya dengan Al-Quran. Karena salah satu dari nama bulan suci Ramadan adalah Syahrul Quran, bulan Al-Quran, bulan yang diturunkan di dalamnya Al-Quran. Oleh karena itu, ini adalah kesempatan emas bagi kita semua untuk mempererat hubungan kita dengan Al-Quran. Jangan sampai melalaikan Al-Quran. Jangan sampai di bulan ini tidak khatam sama sekali. Kalau merasa sibuk, perlu kita ingat bagaimana keadaan salafus soleh di masa dahulu ketika bulan suci Ramadan. Dalam hubungannya dengan Al-Quran, kita semuanya kenal Imam Ats-Tsauri. Beliau ahli ibadah, ahli ilmu. Ketika bulan suci Ramadan, semua ibadah, semua ilmu dikhususkan untuk berinteraksi dengan Al-Quran. Begitu juga Imam Az-Zuhri, imam yang sangat alim, punya majelis-majelis ta'lim, majelis ta'lim ilmu hadis, majelis ta'lim ilmu usul, majelis ta'lim ilmu-ilmu yang lain. Ketika masuk bulan suci Ramadan, diliburkan sementara, beliau mengkhususkan diri untuk membaca Al-Quran bin Nadar dengan melihat mata kepala, pakai mata kepala, dalam artian supaya matanya juga ikut beribadah, makanya memandang Al-Quran. Begitu juga Imam Qatadah. Imam Qatadah di luar bulan suci Ramadan, beliau kebiasaannya khatam setiap 7 hari sekali. Ketika memasuki bulan suci Ramadan, tanggal 1 sampai tanggal 20 Ramadan, beliau 3 kali khatam. Ketika memasuki 10 hari terakhir, beliau khatam setiap malam. Luar biasa. Dan tidak kalah luar biasanya, Khalifah Ats-Tsalisah, pemimpin kaum muslimin sedunia, sahabat Utsman bin Affan, beliau tidak hanya memikirkan rakyatnya satu negara, tapi beliau memikirkan umatnya kaum muslimin, muslimat sedunia. Tapi ketika memasuki bulan suci Ramadan, beliau masih sempat khatam 1 hari sekali. Kalau bulan suci Ramadannya sempurna 30 hari, maka beliau khatam 30 kali khataman. Masya Allah, luar biasa. Dan sejarah salah satu imamul madahib, Imam Asy-Syafi'i rahimahullah ta'ala, beliau ketika masuk di bulan suci Ramadan, beliau sempat mengkhatamkan Al-Quran 60 khatamat, 60 kali khataman. Dan diberi keterangan fi ghairi shalah, di luar sholat. Luar biasa, beliau mengkhatamkan Al-Quran 60 kali khataman di luar sholat. Dalam artian bacaan Al-Quran beliau ketika beliau sholat fardu maupun sholat sunnah masih belum terhitung. Luar biasa, padahal beliau melayani umat sangat sibuk sekali. Bagaimana dengan kita? Kita hanya merasa sibuk. Makanya perlu kita hadirkan kebiasaan ulama salafus soleh supaya kita tidak merasa sibuk. Akhirnya kita sadar. Sekarang juga kita perkuat hubungan kita dengan Al-Quran, dengan harapan nanti di hari kiamat kita mendapatkan syafaat Al-Quran. Dan ketika di dunia, kita berharap kita dan anak keturunan kita semua menjadi generasi Qurani, generasi yang rajin membaca Al-Quran, generasi yang tidak pernah bosan membaca Al-Quran, generasi yang diberi kemampuan untuk menghafalkan lafaz-lafaz Al-Quran, generasi yang diberi taufik untuk mendalami isi kandungan Al-Quran, generasi yang diberi taufik untuk mengamalkan isi kandungan Al-Quran, generasi yang akhlaknya persis seperti Al-Quran, seperti akhlaknya Rasulullah SAW. Dan ketika di hari kiamat nanti kita berhak mendapatkan syafaat Al-Quran. Mudah-mudahan semua yang mendengarkan doa ini
semuanya digolongkan menjadi ahlul Quran dan berhak mendapatkan syafaat Al-Quran di hari kiamat nanti. Sehingga ketika kita dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ke surga, ternyata Al-Quran masih berlaku. Dikumandangkan, Iqra wartaqi. Penghuni surga disuruh membaca Al-Quran. Ketika penghuni surga tersebut membaca Al-Quran, maka dipersilahkan. Setiap baca satu ayat, dipersilahkan naik satu darajah. Membaca satu ayat lagi, naik satu derajat lagi. Dan seterusnya. Dan di mana posisi kita? Posisi kita adalah akhir ayatin allati qara'taha. Di akhir ayat yang kita baca. Dalam artian, kalau di surga kita mampu membaca Al-Quran ayat begitu banyak, maka derajat kita di surga nanti sangatlah tinggi dengan barokah Al-Quran. Mudah-mudahan kita semuanya tergolong di golongan tersebut. Ahlul Quran hum ahlullah wa khasatuh. Ahlul Quran adalah keluarga Allah dan keluarga khusus dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.